fakkun pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng, kinisou chapur pwan mwareiti Kot ren pwan ami oua pwan eto pwe sipwe pwan chiechi fengen non ach ewe program Pukepin a Apasa. Ikenai sia pwan live eti pwan nouch ewe co-host ren Pastor Nito Marok. Fakkun pwan ach kapong ngonuk pwipwi, nekunion annim ika nepwong annim ngonuk. Nepwong annim. O, mei kapong iei, chiechi ach ei ren Pastor Nito e nom nemenen Vancouver non Washington, iwe a kunok 11 iei me ren ewe pwipwi. Ewer, ewer. Ia, arap, a fen kunok 12. O, ua met, a fen kunok 12. O, iwe, pokiten me ka pwan era, iwe sipwene ka chok wau chok nouch en phone number, iwe sa dive into masouen ach program. Iei nouch en phone number, ika pun mei wor om kapas eis ngenikich non Paipen. Sia kan apochokuna ikenai, om kopwe chok WhatsApp ngenikich. 671-689-9990. Upwe niwin sefani, 671-689-9990. Ina nouch ena phone number ka tongeni om kopwe mak ngenikich ika WhatsApp ngenikich won, ika pun mei wor om kapas eis ka pwan mochen pwe sipwe pwan aninis me ponueni. Iwe, upwene kan tingor ngonuk pwipwi, ika kose mochen kopwene suki ach ei chiechi fengen ren iotek. Sia iotek. Semem Kot mi napanap won nang, etikem, emwenikem, am ke chon atoura ewe kapas, pwan emweni chon rongorong sise pwan nifinifin. Minne met aisap sinei, en kopwe awewe chu ngeni chon rongorong, pwan etikem, am ke chon aronga. Iei ach tingor ngonuk, non iten Jises sia iotek. Amen. Amen, amen. Kinisou chapur, kinisou chapur ngonuk pwipwi ren om suki ei fansoun ren iotek. Mei wor mettoch kich sia aporausa fengeni nepoputan ika pwe mwen ei program ikenai. Iwe sia era nge si mochen sipwe clarify-ni ekkoch mettoch nefinach ngeni nouch viewers ika nouch listeners chon mi fitikich won ach Facebook live, ika fen pwan chon katon mwirin won either Facebook ika won ach ewe YouTube channel. Ewe mettoch sia kan aporausa fengeni pwipwi pwe sipwe achocho ngeni ach sipwe clarify-ni. Iwe ren ika mi kan wor chon mi follow-nikich ika ausening ngeni ach ei channel nge re feel offended ren met sia apasa nge esap ina ururen netipach ach sipwe pwan angawa netipen aramas. Kose mochen pwipwi kopwe kan pwan anisiei me pwan pwisin pwan share ngeni chiechiach kei pwan met pwisin mi apason won netipom, fan itach pwan fan iter. Ewer, kinisou chapur. Iwe ach kaeo fengen esap pwan minen ach sipwe, met sipwe fori, angawa netipen aramas ika sipwe pwan fori met repwe ekis wewe ngare nge ach kaeo fengen iwe sia chok mochen sipwe kaeo met Paipen a aiti ngenikich. Nge ika pwe si wata och sokkun fos nge ka pwan emeteki netipen emon, ika ese ka pwan tipe ngeni, iwe me tufich kopwe ka pwan maketo, ika erenikich pwe sipwe ka pwan mina chu next time. Ifa usun. Nge met chok sia kan fofori, iwe sia chok mochen sipwe anneani uche minne met Paipen a aiti ngenikich. Amen. Ina chok wisach. Kinisou. Kinisou chapur pwipwi. Kinisou ren pwan om affatatiw met auchean me ach ei program Paipen a Apasa pwe si mochen sipwe affatau wesewesen met anon Paipen. Nge usun met en mi pwan apasa me manau pwe sometimes truth hurts. Ika met, fan ekkoch, mi ennet, mi kan pwan emetekikich. Nge sipwe pwan nom ika tipetekison fengen fan kapasen Kot. Pun ina met sipwe aucheani. Iwe sipwene poputa, sipwene kan tonong ach kei kapas eis. Ach ei ewe kapas eis pwipwi era, met wewen nuku, ika ifa usun ei mettoch nuku? Kinisou chapur, a men auchea ena kapas eis pun ina met sia kan pwan kaeo fengen. Nge a men auchea ena kapas eis era met wewen nuku, ika ifa usun ei mettoch nuku. Iwe sisap pwan ponueni non ach sinei, nge sipwe chok ponueni minne met Paipen a aiti ngenikich. Ipru sopun 11, wokisin 1. Sipwe chok, kopwe anneani ngenikich. Ewer, Ipru sopun 11, wokisin 1. Iwe, iei met ei wokisin a apasa, era, iwe, iei wewen nuku. Sia netata ekkewe mettoch sia epinukunuk. Sia pwan sinei usun mettoch mi wor sisap tongeni kuna. Brother, I have hard time hearing you. Kose mochen kopwe adjust-ini noum na mic. Sipwe kapwara. Era, ka pworo. Okay, I can copy now. Yes. Me ena wokisin ke chok anneani, iwe a aiti ngenikich. Nge iei wewen nuku, pwe sipwe fokkun achofouna minne sia epinukunuku, pwe ekkewe mettoch sise tongeni kuna. Iwe iei wewen emon nuku, och mettoch si nuku nge sise kuna. Pwe chok ani awewe, resius, pwe sise kuna ikenai. Nge sa nuku nge i ach we Kot, i mi manaman, pokiten met Paipen a aiti ngenikich. Ina mo, ika sise kuna Jises ren mesach ikenai, nge makkei an me an fos, iwe sa epinukunuku, ika sa nuku non i. Amen. Me ina wewen ei mettoch nuku. Nge kuna anneani pwan wokisin 3 me 6, e pwan aiti ngenikich. Pwan chok non ena puken Ipru. Ka pwan ngeniei ekis ei fansoun. Ipru sopun 11 wokisin 1 ngeni 3, iei upwe anneani wokisin 2. Tipwe aworato mwen mesei. 3, 6. 3 ngeni 6. 3 chok 6. Oh, 3, 6. Okay. All right. Wokisin 3 ngeni 6, 3, 6, e apasa. Ren ach nuku sia tongeni weweiti pwe nang me fonufan ra for ren an Kot kapas. Pwe minne sia tongeni kuna a fisita ren met minne sisap tongeni kuna. Wokisin 6 a era, esap wor emon a tongeni apwapwai Kot are esap wor an nuku. Pun ion a feito ren Kot epwe fokkun nuku pwe mi wor Kot, nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Amen. Amen. Iwe, kana wokisin a chok pwan afatafata chu ngenikich pun sia nuku nge mi wor Kot ren minne met a fori ren nang me fonufan, eh? Ifa usun ei fonufan a fisita? Paipen a aiti ngenikich nge Kot a fori. Nupwen sia kapas non ei fonufan, sia nuku nge mei pung me ennet nge Kot i a fori pwe sia kuna. Ina mo, ika sise kuna Kot nge forian, ina minne sia nuku nge mi wor Kot. Amen. Pwan upwe add ekkan wokisin, me ika nouch viewers ra makkei nge sisap no ngeni meinisin pwe mi chommong. Nge ua mochen upwe add ekkan fitu wokisin pwe repwe makkei, iwe ra kaeo non imwer. Nge sipwe chok angei ru pokiten time me mochomoch. Rom sopun 10, wokisin 17. James sopun 2, wokisin 17. Luk sopun 5, wokisin 20. Ipru sopun 6, wokisin 12. Iwe, sipwe anneani James, o, Rom sopun 10, wokisin 17. Iwe, ka pwan ngeniei chok ewe ekis ei fansoun. Ke era James? Rom. O, Rom, usoro. Rom sopun 10, wokisin 17. All right. Rom sopun 10, wokisin 17. Era, iei minne an emon nukunuk a pop seni an rongorong ewe kapas, nge ewe kapas a pop seni an emon afanafana Kraist. Amen. Pwan ach met ei wewen emon nuku ren ach met rongorong ewe kapasen Kot. An emon afanafana ewe kapasen Kot, sia nengeni masoun non Paipen, iwe sia nuku pwe minne met a afanafana a to seni ewe kapasen Kot, ika pwe sia nennengeni nouch Paipen. Ika sia kaeo ngeni ach nouch Paipen, sia nuku pwe Jises a mano fan asengesin ach tipis, fan iten met Paipen a aiti ngenikich. Ach nuku a feito seni ach rongorong ewe kapasen Kot. Ewe kapasen Kot a feito seni kewe chon afanafana usun Jises Kraist. Io kana chon afanafana usun Jises Kraist? Kich, sia afanafana usun Jises Kraist. Ifa usun an angang, ifa usun an amanauakich. Ina mo ika Jises ese nonnom won ei fonufan, nge an angang me an foffor mi pwapwano non manauach. Ina minne sia nuku, ina pwan och wewen ewe re era nuku. Amen, amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ako, saikoni, pwan ew wokisin, James sopun 2, wokisin 17. All right. James sopun 2 wokisin 17. James sopun 2 wokisin 17, iei met a pwan aiti ngenikich, era, ina chok usun ren nukunuk, are epwe chok wor ami nukunuk nge esap fiti foffor, ami nukunuk mi ma. Iwe, ach rongorong ewe kapasen Kot, sia nuku. Mwirin sia nuku, sia fori ewe angangen nukunuk. Iwe pwan ina wewen ei mettoch nukunuk. Kopwe nuku, nge kopwe pwan fori. Pwe ika ke chok nuku nge kese fori, iwe ai nuku, Paipen a aiti ngenikich nge ach nukunuk mi fen mano. Ika ifa om weweiti pwipwi? Ewer, mi fakkun ennet met ena ke era. Nuku chok nge ese fiti foffor iwe mei ma, ese wor namotan. Ua chechemeni och poraus, porausen emon chon sakas. Emon chon sakas era e feino cross-ini ewe Niagara Falls, Niagara River. Ika Niagara River ese nom non tefen, e nom non Merika ika emon non Europe. Nge era mi kufite mwain ena Niagara Falls. Anyways, era me a foti efoch sen fokkun seni ewe epek pwan tori ewe epek, ewe Niagara Falls. Iwe a fetan, fetan no won ewe sen e reach ewe epek, ekkewe aramas era me ra kan episik. A pwan niwin sefan, pwan tori ewe epek, ekkewe aramas ra pwan episi sefan iwe ra kan kapas eis ngeni ewe crowd. Met, ami mi nuku ika mi tongeni angei en wheelbarrow, iwe ua push-eno epek, ena wonen sen ngeni ena epek, ren, you know, the fall, the waterfall. Iwe ekkewe aramas era ra wesen episi nge ewe ira, nge mi pung, ir mi nuku. Iwe era ewe mwan, ewe chon sakas a nenenong nge ra kuna emon anuon me nein ekkewe aramas meinisin e kon wesewesen enthusiastic an cheer him on. Hey, yes, I believe, I believe. I really believe. Iwe ra nennengeni ir, do you guys really believe? Pun ngang mi tongeni angei ei wheelbarrow, feino ena epek pwan niwin sefanito. Iwe, ra nengeni me ena emon at ika emon anuon a men wesewesen, ifa, iwe nukunuk. Wesewesen ewer, ngang mi nuku, mweteti, mwetete. Angei chok era ewe chon circus we ra itini. Okay, you. You come into this, ra itini ewe wheelbarrow. Tonong non ewe wheelbarrow. Fichino, era ewe at a back out. No, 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 I don't want. Sia kan chok pwan era, ei ren, ifa ekkana wokisin ke share ngenikich nge re chok awewe. Ren nuku nge mi fiti foffor. Sipwe apasa, nge sipwe pwan wesewesen fangonong inisich me ifa ach tongeni. Pwan ruan iwe, emon nukunuk, ewin iwe sia, usun minne met sia fen aporausa. Emon nuku, ren mettoch si nuku, nge sise kuna. Ewe ren Jises. Ren Jises Kraist, si nuku nge Jises Kraist i ach Samon, ina we ika sise kuna. Amen, amen. Oruan, sia nuku ren ach rongorong kapasen Kot. Aunungatin, ewe nukunuk epwe fiti foffor. Nupwen ka nuku nge Jises om we Samon, kopwe fori minne met a aiti ngonuk. Ina ewe nukunuk epwe fiti foffor. Aruanun, iwe i a mak non puken Luk sopun 5 wokisin 20. Iwe, ka pwan ngeniei ekis ei fansoun. Luk sopun 5. Wokisin 20. All right, iwe, ei wokisin 20 a apasa: Nupwen Jises a kuna ar nukunuk, a ureni ewe mwan, Pwi, om tipis kana ra museno. Amen. Sise chok, met ewe, ach nukunuk ese chok fiti foffor, nge era nge ach nuku a pwan emweni ngenikich ach epwe omusano ach kewe tipis. Nupwen Jises a kuna met re fori, iwe era nge om tipis a fen, a musano. Ach nuku non Jises Kraist a pwan aiti ngenikich, a pwan emweni ngenikich an epwe omusano ach kewe tipis. Ina pwan met wewen emon nukunuk. Mi chommong wewen ei nukunuk. Nge ikkei chok wor ren non ei pwinin mochen fos fitu. Kinisou. Kinisou, kinisou chapur. Saro ekis busy non ren ekkewe chon toutono non ach ei studio, ina pwata use saro ekis tumunungawono. Nge kinisou ren ekkewe anukunuk ka pwan wato nefinach, ika sia pwan share fengen non Paipen. Iwe, sipwene tonong ngeni ach ei oruen kapas eis. Ach ei oruen kapas eis iwe era, Kot mi chungu pochokunen inisich. Kot mi chungu pochokunen inisich. Ina ach ena oruen kapas eis. Kinisou. Kot mi chungu pochokunen inisich. Ika pwe Kot e chungu usun ach nukunuk, ai nuku pwe ina pwan i chungu pwe usun inisich. Pwe epwe pochokun inisich, epwe pochokun ach ekiek, pochokun masouen non inisich, pochokun ach ka cells, are epwe emweni ngenikich ach sipwe ekiek, ekiekoch. Ika mei pung, ika mei mwan. Ika ina ei nukunuk, ika esap ina ei nukunuk. Iwe, non puken Corinthians sopun 6, wokisin 19 me 20. 1 Korint sopun 6, wokisin 19 me 20. 1 Korint. Kera sopun 19? Me 20. Okay, sopun fite iwe? 6, wokisin 19 me 20. Okay. 1 Korint sopun 6, wokisin 19 me 20 a apasa: Ousap sinei pwe inisimi eu imwen fenin Ngun mi Fel a nom non ami, ewe Ngun Kot a ngenikemi, ousap pwisin nemenikemi pwe ami noun Kot. I a monikemi ren eu niwin, iei minne oupwe ninga Kot ren inisimi. Amen. Ewe kapas eis, era, Kot mi chungu pochokunen inisich? Ai nuku, ewer, pwe ena kapas eis, era nge ouse sinei. Nge pwisin, ouse sinei nge inisimi, ei met? Imwenipinin ewe Ngun mi Imwenipinin. Ika, imwenipinin Kot, met wewen na fos imwenipinin Kot? Mei pung, mei pung. Mei pung. Sipwe chok ani awewe ren ach kan fan. Met, ke men tongeni woto, met sipwe era, mettoch ese ochu ngeni non ei fan. Ap, me ese mwo fakkun tufich ach sipwe ina usun. Pwan. Esap pwan ina nenian me ami enni oput. Sise tongeni sipwe turunufasani nenien Kot ewe. Iwe, ai nuku pwan ina chok me usun na wokisin, era nge sipwe achechemeni nge inisich, ei met? Imwenipinin ewe Ngun mi Fel. Imwenipinin Kot. Iwe mei pung Kot mi chungu usun pochokunen non inisich. Pwe iei ureni kei, Paul iei ureni kei aramas, oupwe weweiti nge inisimi ei met? Ei imwenipinin Kot. Iwe a mwo nge ina pwan aweweiti ifa usun nikinikin me pwan popun me wewen. Wokisin 20 met na era? A fen met? A fen monikemi ren eu niwin mi watte. Ifa ewe niwin mi watte? Jises Kraist. Jises Kraist. Paul a urenir nge oupwe weweiti nge ami ei imwenipinin Kot. Ina pwata ousap turunufasa na inis. Ousap nimengaw na inis. Ousap mochen wano met oua mochen wano. Nge oupwe weweiti nge ami oua fen mono ren ewe mongo mi watte, Jises Kraist. Amen, amen, amen. Iwe, ewe kapas eis era mei, Kot mi chungu, ewer, mi fakkun chungu. A mwo nge ina urenikich nge sa mono, ina mwo ika kich forian. Nge Paul a chok pwan achema ngenikich nge ika ouse weweiti, iwe, ami aipwe pwan mono me won ewe irapenges. Ina pwata oupwe epini met masouen non inisimi. Or, ese pwan wor met kopwe pwan pacheta. Kinisou chapur ngonuk pwipwi. Mei kan wor ewe wokisin e kan pwan chechemeniei. E mak non Aunungatin Jon sopun 1 wokisin 2. Aunungatin Jon sopun 1 wokisin 2 era, ei chienei mi achengicheng, ua iotek pwe kopwe feioch non mettoch meinisin, pwe inisum epwe pochokun, usun ua fen sinei pwe ka pochokun non pekin ngun. Iwe noun Jon ei aunu chon taropwe, e pwan aneani ika pwan apasa ngeni ion ewe mak ngeni pun era epwe pochokun non inis. Be in good health. Just like an a pochokun non an manauen ngun ika manauen souneng. Amen, amen. Ina chok ena wokisin e kan pwan chemeto, e kan pwan me usun nge e kan pwan ereniei pun John the Revelator e compare-ni fengeni me marinon an manauen souneng, me an improve non an manauen souneng, me pwan an pochokun non pekin, ifan inis. Pwe popun me wewen ach sipwe pwan tupunochu inisich, ika Kot epwe chungu inisich, eh? Pwe era nge kich ambassador, ika kich chon afanafana usun ewe kapasen Kot. Amen. Kich chon aronga ewe kapasen Kot. Iwe ika si apwangapwang non inisich, eni iwe pwan weires ach sipwe pwan tou na aporausa usun ewe kapasen Kot, ika mwareiti Kot, ika pwe sa apwangapwang. Ina minne Kot era nge sipwe tumunochu inisich, pwe ngang mi chungu ami pochokun non inisich pokiten met, ai we kapas epwe tou won unusen fonufan. Amen. Ina pwan akkaewin met Kot e mochen ngenikich, nge sipwe pochokun non inisich, pun ewe kapasen Kot epwe pwan pochokun me tou, pwe sipwe pwan tufichin non toau anong fetanei. Pwe ika sa apwangapwang, a men nuku nge ina sipwe pwan pekus me no to me anong fetanei kapasen Kot. Apu. Kon 1 Tesalonika sopun 5, wokisin 23. Ngang pwan anneani ngenikich. Iwe, sipwe pwan no ngeni 1 Tesalonika sopun 5 wokisin 3. 23. O, 23. Era, Kot ewe mi fang ngenikich kinamwe, epwe unusen epinikemi, pwe unusen ngunumi me netipemi me inisimi epwe unusoch tori ach Samon Jises Kraist epwe war. Mwa met mwa. Amen. Mwareiti Kot. Amen. Ita met sipwe pwan apacha ngeni ina. Ina pwisin clear, eh? Mei pung. Met popun me wewen sipwe apochokuna inisich fan iten met na? Era Kot me mi pwan mochen pwe sipwe, era, unusen ngunuch me netipach me inisimi epwe unusoch tori an epwe warto. Oupwe nimenimoch non ewe fansoun ach Samon Jises epwe waroto. Pwe ika mi nimengau, kich mi nimengau, me nuku nge Jises esap pwan mot an epwe niwin sefan nge kich mi nimengau. Ewe chen nge epwe nimenimoch non inisich, non ach ekiek. Esap chok ngunuch, nge pwan met, futukach me inisich. Pun ika era nge a nimenimoch ewe ngun, a pwan nimenimoch met, ewe inis. Amen, amen. All right, iwe, arapaka sipwe ne tonong non ach ei break, a chok nom eu nusun minich iwe sia tonong non nge sia kan pwan mochen sipwe encourage-ini emon me emon ami mi pwan fifitikich non ei fansoun. Ika nge o fitikich won Facebook, ami tongeni comment-iti won nouch ena live video, me pwan mefiemi ika ami kapas eis non Paipen, pwe sipwe kan tongeni pwan aninis fengen non. Nge ewe esin ika pun ke mochen pwan text ngenikich won nouch phone number, iwe ien nouch phone number, 671-689-9990. That's 671-689-9990. Ina nouch ena phone number ka tongeni kopwe mak ngenikich ren om kapas eis non Paipen. Iwe, sipwe pwan chufengen. Please stay right here. We'll be back mwirin ach ei break. Amen. Pacheta om headphone. Ewe kokkot fan itom. En ewe mi forata masouen noi. En ka ochufengeniei me non netipen inei. Ua mwareituk pokiten a amairu o amwarar om foriei. Om kewe foffor ra amwarar. Ua fakkun sineochuei. Chun inisi resap mon sonuk. Nupwen ua for ne monomon o kochufengen non ekkewe neni mi anonnon non fonufan, en ka fen kunaei. Nupwen esamo wor ununi, iteiten ran manauei meinisin ka awora fan itei. Ra fen mak non noum puk mwen an resamo fis. Kon Fen sopun 139 wokisin 13 ngeni 16. All right, iwe kinisou chapur pwe sia pwan niwin sefan. A pwan wesino ach ewe mochomochen break. Sia ukutiw won ewe oruen kapas eis ika Kot mi chungu inisich. Iwe kinisou mwareiti Kot pwe sia fakkun sinei pwe Kot mi wesewesen ennetin chungu inisum me pwan chungu inisi. Mei mochen pwe en me ngang sipwe pochokun, pwe sipwe pwan tufichin pochokun non ach angang fan itan. Amen. Amen, amen. Met pwipwi, ese pwan wor met kopwe pwan asopwano ngeni ewe kapas eis nampa 2? Ika ma ke era sipwe mokut, iwe sa mokut. Nokun, sia ngeni Rom sopun 12, wokisin 12. Iwe, Rom sopun 12, wokisin 1 ngeni 2. 1 me 2. Era iei minne ua pesei ngenikemi, ami pwi kana, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, pwe oupwe fangeno inisimi pwe eu asor mi manau o pin fan iten an Kot angang, o i epwe pwapwa ren. Iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Ousap appiru pomwen fonufan, nge oupwe mut ngeni Kot pwe epwe ewinikemino o asofono unusen netipemi. Mwirin oupwe tongeni sinei netipen Kot ren met mi murinno me unusoch pwan met mi apwapwai i. Amen. Amen. Kinisou chapur pun a puken Rom, iwe a summarize-ini ifan auchean an Kot chungu an inisich ewe pochokun pwe kich eu asor. Ika met? Amen. Pwisin inisich eu asor ngeni Kot. Ika pwe sia pochokun non inisich, ei kapasen Kot epwe pwan pochokun me tou fetan. Pun minne met sia kaeo a fakkun ngenikich pochokun, a asangasangakich ach sipwe atoura fetan ei won unusen fonufan. Nge ika sise tumunochu nonnomun inisich ika ach health, iwe epwe pwan weires ach sipwe no ia sipwe no ia ika pwe a rikich ekkei sokkun semwen. Amen. Amen. Ai nuku iwe, na puken Rom mi kurufat, ese pwan need ach sipwe awewe. Mei pung. Mi wor ei emon era, mi wor a kapas eis won Facebook, iei sipwe mo me move forward nge me ian me a, ika a wor an kapas eis sia kuna, iwe sipwe pwan wata amasoua ngeni me pwan masouen ach ei program, e. Ewer, ewer. Iwe, kose mochen ion an, ke era mi wor om kapas eis, fokkun pwan makketiw won ach ei Facebook live video. Iwe, ika non na comment section. Iwe ika ua kuna iwe aua pwan achocho ngeni. Iwe, met pwipwi sipwene move forward? Eri chok, eri chok. Okay. Iwe, ei aunungatin kapas eis, pwan ew ekkewe kapas eis mei fokkun pwan, met sipwe fen era, ewer mei pwipwi mi pwan very sensitive, mei sensitive ngeni chommong aramas, esap fan iten met nge fan iten me chommong chon sani ei mettoch music. Iwe, ei aunungatin kapas eis era, mei pung pwe mei nifinifin sokkun music sipwe ettiki non fan? Mei pung pwe mei nifinifin sokkun music sipwe ettiki non fan? Iwe, kinisou. Nge ei topic a men fen weires pun iei topic ika iei ei mettoch iwe a osukosuka chommong aramas pwan chommong mwichefen. Pun upwe chok ani awewe ren Chuuk me sokkun ach style of music ren pekin fan. Mei pung. A etiw won ekkei fonu, a pwan sokkono. Sia pwan etino won Africa, a pwan sokkono. Sia pwan etino non Europe, a pwan sokkono. Iwe ina pwata a men fokkun sensitive pun ewe neni nge ewe culture non pekin fan ar mwareiti Kot non kon me music nge different style ar repwe mwareiti Kot. Ika sipwe etto non kan African American church, iwe me sokkono pwan style-in nour music pwan senikich. Pwan usun chok kan chon Merika. Iwe sipwe no kuna nennenochu met Paipen a aiti ngenikich pun sipwe pwan chok angei pwan met Paipen a advice ngenikich. Amen, amen. Ewe Korint sopun 10, wokisin 31. Ewe Korint sopun 10, wokisin 31. Era, iei minne are oua momongo, ika ukkun, ika met oua fori, oupwe fori meinisin pwe Kot epwe ning ren. Iwe non music, ika pwe sia pwarata iten Kot non music, me rei ese pwan wor ngawan. Pwe Paipen mi aiti ngenikich nge met si eni, met si fori, nge sipwe ningeno iten Kot. Iwe Kot mi pwan pwano non pekin music. Nge ai nuku, en osukosuken music, iwe ina pwe pekin, met sipwe era, niketikitik. En drum. En niketikitik, drum. Pun e Paipen a aiti ngenikich met sipwe fori, epwe eningeno chok Kot. Ngang mi nuku non ai an study-ni ei music, ese kon tichik, pun ekkewe fansoun nom, iwe usun ita nge rese nounou keyboard, me drum, me met kana sokkopaten equipment ra develop-ini ikenai. Mei pung. Nge me nom iwe usun ita re kan nounou, sipwe era, usun ita kan kunena, ika ewe met sipwe era, harp. Usun harp noun Tafit we. Iwe ina usun minen nom, iwe usun ita re chok ien. Iwe Paipen mi aiti ngenikich nge met si fori nge sipwe ningeno Kot non music, mi fakkun okay. Nge ewe chok ngang won inisi, upwe chok era ngang won inisi non ai view, en niketikitik. En niketikitik ika, en niketikitik a fakkun minok usun ita nge kepwene disco. Ka, kese chuen, usun ita nge ka disco nge ese chuen wor ewe, met sipwe fora, ewe reference. Nge ka usun ita disco pun ren niketikitik a wasawasok. Ina, ina. Ewe niketikitik a wasawasok nge usun ita kese chuen chemeni ka nom non fan, pun ka pworukun sokkopaten mettoch. Esap ren ach apungu aramas, nge e fos, e kon, me fosun, ngang mi nuku nge ese wor osukosukan. Nge e pekin niketikitik. Ina pwata ngang ura nge me, ei me orini nge me sokkono. Pun ika sipwe eto non Africa. Iwe nour ka music, usun ita nge me mina repwe chakata, chakati non ar ka fan. Me okay me rer. Ika met. Nge ach sipwe nennengeni, ese okay me rech. Mei pung. Iwe ika repwe pwan eto non ach, iwe repwe atanakich ina repwe era, ese pwan okay. Pun, ma, si fen mochen anutuno ren nour kei niketikitik. Pwan usun chok, pwan chon Merika. Ika kopwe eto ren chon Merika, napengeni ka chon mwichefen non Merika, re chok nounou en, ese pwan wor recorder, re chok nounou en, ifa en, piano, re chok tikati chok, ese pwan wor en, men. Iwe kich chon Chuuk si eto sa, ma pwata iei, pwan si fen pwan anutuno ren usun. Iwe, ina pwata mi weires ach sipwe fen, met sipwe fen wano pun ngang iwe ua nge ika e music mi chok soft, ese kon pwan awasawasok a kepwe lose ewe spirit of worship, iwe me ren mi okay. Nge ika ka lose ewe spirit of worship, iwe rese chuen okay. Rese niketikitik. Mei pung. Iwe ina met a fiu. Pun a chok nongonong won orinien neni me neni. Pun chon Merika ika repwe etto Chuuk, iwe nour kan niketikitik sise tongeni ach sipwe pwan orini ngeni kich. Iwe, ina pwata mi weires ei topic pun ekkoch resap tipe ngeni ai view, ekkoch repwe tipe ngeni pwe a nongonong won met setting re etto fan. Ika met ar idea. Nge me iei Paipen a aiti ngenikich, nge ika ke konu mwareiti Kot, fokkun konu mwareiti Kot. Pwarata iten Kot usun non puken Psalms. Non kuna nani, Psalms sopun 90, ipuk 96, verse 1, 4, 6, 9. Kon Fen sopun fite iwe? Kon Fen sopun 96. 96. Wokisin 1, 4, 6, 9. Iwe, Kon Fen sopun 96 wokisin 1, era, oupwe ani echo kon mi fo ngeni ewe Samon mi Napanap. Oupwe kon ngeni ewe Samon mi Napanap, ami chon fonufan. Wokisin 4, era, pun ewe Samon mi Napanap a tekia. Sipwe anapano ach mwareiti, sipwe pwan nuokusuti nap seni ekkewe kot meinisin. Iwe kera wokisin 9. 4, 6, 9. Iwe 9 era, oupwe fen ngeni ewe Samon mi Napanap fan uf mi pin, ami chon fonufan meinisin, oupwe chechech me mwan. Amen. Me puken Kon Pin a pwan aiti ngenikich echo fos usun ach sipwe kon mwareiti Kot ren ennetin me ekiekich, sipwe fokkun mwareiti Kot. Ngang won inisi, ika upwe mwareiti Kot, ese fokkun wor pwan ngawen an en niketikitik nge esap pwan kon usun niketikitikin minen non club, minen nukun, pwan minen non party. Ina me re won inisi. Amen. Pwe ika a en niketikitik non fan a usun ita niketikitikin non party me non konun, non konun nukun me pwan non ka concert, ka me ka chufengen non ei watte, iwe kana mettoch eka fis, iwe usun ita met eka for, eka wasangasanga tikich, nge sipwe ruk me met kanan, ese nifinifin. Iwe manaia, ngang ra nge epwe ngang. Nge niketikitik e draw me close to the Spirit, iwe esor ngawan me rei. Amen. Ina ai viewpoints. Nge niketikitik a kon usun niketikitik en konun nukun me pwan konun niketikitik non kan neni epworuk, iwe manaia me rei angang. Neipu. Neipu. Naku, pwan sai ngeni Iop sopun 38 wokisin 7. Job sopun 38, wokisin 7. Iei met wokisin 7 a apasa, era nupwen ekkewe fin nesosor ra kon fengen, nge noun Kot kewe chon nang meinisin ra mweir fan pwapwa. Amen. Paipen a aiti ngenikich chok, ra kon chok me mwareiti Kot. Nge ese kon pwan men wor wokisin non Paipen me fos usun instrument nge e chok fos usun ewe instrument ren pekin maun, ren me repwe nena maun nge ra nounou drum me met kana. Iwe pwan ewe instrument re kan chok usun noun David iwe. Harp. Usap harp. Ina met Paipen e mention-eni. Nge napengeni met Paipen era, era nge ra chok kon mwareiti Kot. Ngang usap sinei tichikin ika Ir mi nounou nikitikitik ika rese. Nge Paipen mi pwan aiti ngenikich nge me David e mwareiti Kot non an pwapwa non noun we instrument. Amen, amen. Omusano ika epwe ekis wewe ngang iei met ai weweiti, ngang sokko pwan mochen upwe pwan tichiki pwe ei topic iwe anongonong won ia ke etto me ia. Nge me met Paipen ai nuku ina pwata Paipen ese pwan specific. Met ewe? Specific. Pun ewe chok nge sipwe chok mwareiti Kot non ach worship him, sipwe feel ewe worship, ika ewe angang fang ngeni Kot ren ennetin netipach me ekiekich, ren an nikitikitik epwe emweni ngenikich Jises, nge esap emweni ngenikich nukunuk Jises. Amen. Amen, amen. Nge ika ka pwan wor kapas eis, ngang upwe no pwan study more, pun ngang mochen upwe pwan tichiki usun porausen pwan music. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ua kan chok kapas sinei mefien emon chon mak, nge e apasa nge music era eu powerful instrument mei tongeni, ifa, esenipa aramas repwe arap ngeni Kot. Nge fen pwan eu powerful instrument an Setan epwe pwan tongeni an epwe pwan influence-ini noun Kot aramas. Makkeien emon fefin mi fakkun angangoch non mak pwan emon ua mi pwan sani me pwan an mak won ekkan sokkopaten topic. Ewe wokisin non Paipen sisap pwan ino ngeni, nge 1 Samuel sopun 16, porausen Saul, King Saul, me an ewe ese kinamwe, ese kinamwe non annut. Iwe a kutta fitan ion epwe anisi. Iwe King David, David a feito ren. Iwe David a play-ni noun ewe harp usun met en mi kan mention-ini. Ai nuku that's what you were hinting towards, eh? King David a play-ni noun ewe harp, iwe Paipen a apasa nge ewe ngunungau a su seni David, ika Saul. Wewen pun mi wor music mi tongeni epwe uwato ewe presence of God ngenikich. Nge mi pwan wor music epwe fen pwan uwato ewe ngun mi ngau ngenikich. Pwe mi wor en music David e play-ni e fen osuono ewe ngun mi ngau seni Saul. Nge mi pwan wor music mi pwan tongeni danger. Usun me ai nuku ka fen apasa ekkei nge sia kan chok pwan eniwini chok fan iten ekkan wokisin sia kan pwan share. Nge pwan fakkun ina chok me rei. Nge, ewa. Nge, ewe chok, anean aweita. Ewe ai, io a fen pwan ura. Nge sia aweita sipwe fen nounou chok, si chok etikati, eh? Nge a men kaweires ach sipwe sinei na usun. Ren big simple music. All right, iwe, kapas eis nampa ruanu. Ai nuku a pwan iei sai won. Ika nge me sise go over ach ei limit iwe, epwe pwan iei usun ach kapas eis ren ikenai. Era, ua mefi ei noninen ika ua mano, nge use eani manau esemuch ngang me ai famini. Nge met upwe fori? Ina ena kapas eis. E kapas eis me pun e noninen ika mano, nge ese eani manau esemuch ika sise sani. Iwe nge met epwe fori iei? Iwe, mei pwe sipwe chok pwan anneani pun a kapas eis mi fen pwan nom non Paipen. Luk sopun 18, wokisin 18 sipwe anneani. Nuk sopun 18, wokisin 18. Sisap ia anneani unusan nge sipwe anneani eoch me eoch kana wokisin. En wokisin 18 era, iwe emon sou nemenem a eisini Jises, Sense mi murinno, met ngang upwe fori ai upwe eani manau esemuch? Wokisin 19. Jises a ureni, pwata ka ita ngeniei murinno? Ese wor emon a murinno pwe Kot chok. Iwe, 20. Iwe, wokisin 20 ngeni 21 era, ka sinei ekkewe annuk, kosap nisou, kosap niaramas, kosap sona, kosap ani kapas chofona, usun emon, kopwe asamonu semom me inom. Iwe ewe mwan a ponueni, ekkei annuk meinisin ua fen apwonueta seni ne kukkuni. Iwe nupwen Jises a rong ekkei kapas a ureni, mi chiwen wor eu mettoch ka mang ngeni. Kopwe amomono meinisin minne ka eani, nge ewe moni kopwe fangeno ngeni ekkewe chon woungau, pwe epwe wor woum non nang. Mwirin, kopwe feito o tapweto mwiri. 23. Nge nupwen ewe mwan a rong ekkei kapas a fakkun netipeta, pun a fakkun pisekisek. Amen. Iwe, wokisin 24. Era iwe nupwen Jises a kuna pwe a netipeta, Jises a apasa, a men fakkun weires ngeni ekkewe aramas mi pisekisek ar repwe tonong non muun Kot. Iwe ena kapas eis, eto seni pwan emon mwan, a? Ewer. Era, met upwe tongeni fori pwe upwe eani ewe manau esemuch? Jises a ureni ka amomono woum o meinisin. O Jises a ureni nge, kopwe fori en, nge i a fen era nge, ua fen apwonueta ren ekkewe annuk. Ika met? Mei pung. Iwe Jises a ureni nge, iwe kopwe amomono woum. Atewe, a noninen pwe ese mochen epwe amomono, iwe a no seni Jises. Me ina popun me ena Jises a era nge non wokisin 25 o 24. Era met na era? A weires ngeni ekkewe mi pisekisek ar repwe tonong non ewe muun nang. Pun ika sia mefi ach osupwang nge sise eani ewe manau esemuch, sia feito ren Jises Kraist, sia ureni, Jises a aiti ngenikich met sipwe fori. Ika si fori, ei feioch. Nge ika sise fori, ei osupwang. Usun minne mi pisekisek a feito a ureni Jises, met upwe tongeni fori pwe upwe eani ewe manau esemuch? Jises a aiti nge ese mochen fori. Iwe ei osupwang ngeni. Non puken Jon sopun 10, wokisin 28. Ngang ua anneani pwan. Ngeni ewe chok kan ekis ei fansoun, Jon sopun 10. 14. Wokisin 28. 28. Oh, 28. Wokisin 28 a apasa, ua fang ngenir manau esemuch, nge ir resap fakkun pout mwanino. Esap wor emon a tongeni ettir me nepei. Amen, amen. Amen. Jises era nge a fang ngenikich met? Manau esemuch. Ewe manau esemuch. Ese tongeni wor ie epwe eti. Chinon chok ika ke pwisin etuk seni na feioch. Usun emon mi pisekisek. Jises a ereni ewe feioch, nge mwirin a kur seni ewe feioch. Iwe kapas eis, ika ua mefi noninen ika ua mano, pwe use eani ewe manau esemuch me famini. Ika ke mochen manau, ese too late an kopwe for sefani pwe kopwe eani ewe manau esemuch, en me om famini. Ika met? Amen. Ese too late. Ese too late. ach sipwe fori ian e mwan mei pwe sipwe eani ewe manau esemuch. Amen. Anneani Paipen pwe kopwe kuna met Jises epwe aiti ngonuk, ifa usun ach sipwe anneasochis ngeni. Luk sopun 13, wokisin 3. Luk sopun 13, wokisin 3 a apasa, apw esap ina. Nge upwe urenikemi pwe are ami ousap aier seni ami tipis, oupwe pwan mano ami meinisin usun chok ir. Amen. Are sise met? Aier seni met? Seni ach tipis. Seni ach tipis. Iwe kich sipwe pwan mano. Oh, amen, amen. Ewe aier sefan, nupwen sia mefi nge sia pout mwanino. Ewe angang ena sipwe chasefan mwen an esap too late. Ewe angang ena aier sefan. Mwareiti Kot. Upwe chok ani awewe, re ruemon mwan non Paipen. Emon itan Jutas, emon itan Peter. Jutas a fang Jises Kraist. Nupwen a mefi nge a mwanino, a fet, a nieno inisin. Iwe, ese ani ewe feioch. Ika met? Peter, nupwen a mefi nge a mwanino ren an ewe amam Jises Kraist, a aier sefan ei feioch ngeni Peter. Nupwen sipwe nonnom nang, iwe sipwe kuna Peter. Pwe Peter a anneasochis, a aier sefan, a anukunuku ian e mwan me nom. Pun a sinei met ewe mwan, iwe a fori sefan, iwe a anukunuku sefan. Ika sia mefi kich me ach famini nge sia toau seni Kot, ese too late ach sipwe fori sefan ian a mwanino me. Fakkun kinisou chapur ngonuk pwipwi. Pwan kinisou ngeni emon me emon ami re ami pwan achocho fitikich. Sipwe pwan tori nouch ei kunok. Tori nouch ei kunok. Mi chok chiwen wor ach kei kapas eis. Sipwe pwan soposopono next week. Pwan non ach kei fitu unusen kapas eis, kose mochen pwipwi pwe ne ka pwan tingor ngonuk. Pwan asopwakich ren iotek. Sia iotek. Kot, om kapas epwe tour anisikem meinisin am chon rongorong, pwan tori am chon rongorong, pwe aipwe manaueni o aipwe pwan efiti pacha ngenikem pwe epwe ina am fiu ngeni Setan. Kinisou, my God, emweni chon rongorong, emwenikem meinisin. Ach tingor ngonuk non itom Jises sia iotek. Amen.